pon det no. La, la, la. Bung chelang ma. Apa ni chen ko? Amu. Apa ni chetha? Kedak bebe kong yan ko. Kedak bebe kong yan. Pule pa pule. Rung, rung chen na. Rung ko. To. Nangkeng ma pu. Apu he ko nangkeng pa pule. Ko nani ni. Pilong la laki kilo. Apu ha la keng nang tha. Ihum, ihum konrui. Sira kon dong lo, chik. Pachik, pachik, pakeng he. Sok bo. Oke, dak. Chok dong, chok lo, chok lo. Ha? Chok lo. Chok lo. Kama? Longsangpi Hanse arong amekar Sarim Teron. Alangli keso ningkan kethom bak dolo. Nohok ta dam un-e, abimar abang ilitum ta chinidetlo. Lasi kopi koson un-e, abimar longlo amat chu ta chu un-e, dam ta un-e, chungkreng ret, lapen lasi badu ta kerap abangphu bangphi ta avelang. Lasi nanglitum CM mate EM atum sitame, MDC atum pen danglok mate jirpi jirpo atum an sitame kerapdunji mate kacherapdunji aphansi choningri-iklo. Lapen pini hospital kachepon nelitum, nangtum ta theklongpo tovar keheno ajoine pen amatsi nelitum tovar keheno ajoine pen kachobahar mate kachobahar phang. Lasi chelanglo pulo tangte chobahar pon ke langno dak, boiphis tame nelitum jokjedetlo. Tovar katora pen an arleng kangli kangther pen sitame nelitum chepon nangkoklo. Lasi nanglitum CM EM atum mate klembangphu atum sitame klem rapet dam rapet jirpi jirpo atum an sitame kacherapdunji aphansi nanglitum aphan choningri-iklo, neli ke pusi nanglitum aphan choningri thekchotlo. Tangte labangso atovar ilitum chiklo-kle ke ko-an bak dolang nangthan? Laso dak nelitum kachiklo-kle ke dak Mintreng Demhoi pen ha Longsangpi nelitum arong an abangke kilometer pho throk, kilometer kep bak dokok thai lang. Lasi laso dak angbong pini penap alanglitum nohok pen sitame bidi do-an pen sitame nangkerapji aphansi choningri-iklo. Te ladak dem pen sitame ilitum gari reserve pon Baithalangso an ko-an bhara iklang te reserve pulote? Nelitum ladak pen dem pen Baithalangso an ka-reserve pulo tangte jirpi jirpo gari jongsi chetonglok mate chini chethek pote nelitum pharo pho throk nangji, jongsi kali pote suri nang-endet tahai, nelitum abangke laso dak helo. Ladak. Parlo. Te nangli men ke koson nangkethan? Neli men ke Bidya Sing Hanse. Chotlo. Tovar aphuthak, bangso keso aphuthak nangthan tha te. Yo, ta arong tovar aphuthak neli nangthan-ikpo. Dak Longsangpi arong mate pa-an atovar ketora, pa-an atovar ajak keding pen itum keso kechepon kebahar kilometer phli ajak itum kehir nangji kalu nangji do. An kechepon itum ketora pen aleng kethe atum Tuliram Ronghang alangli ta nangrap tame. Dak pen cheponpo kilometer phli pho ajak kebahar ponpo. Lapen ke dak pen gari chebahar pon pen hadak gari che-reserve nanglang. Ko-an kilometer do ha pa-an? Ha so kilometer pen kre pho bak dokok la. Gari bhara ko-an bak iklang, ke reserve pulote? Gari reserve pulote pharo pho, pharo throk nanglang. Ansi hospital leji. Ansi hospital. Ante laso atovar nelitum chebahar pon nang ke ante kilometer ko-an bak do laso atovar? Kilometer phli bak do la ma. Kilometer phli. Anke aleng kalu kehir. Non nangtum thekpon-ik longpo. Ante bangso arleng, keso det amen abang pulo ante? Sarim Teron. Sarim Teron. Keso ajak ding-olo ma? Keso ajak kan isi bak dopo. Kan isi bak dolo po di. Te non ke kechebahar pon latum hospital lo ke di? Hospital lo ponpo. Kaita lasonsi chebahar pon bomlo ma? Kaita lasonlo. Choklo.